A fi yw Siôn Dafydd a fi'n ohebydd ac yn gyflwy'n wraig ar sgorio. Cai Thomas dwi'n gweithio i gwmni cynhyrchu teledu Rondo a fwy penodol ar gynhyrchiad sgorio. Helo, enw fi di Llyr Hughes. Dwi yma ar rhan Rondo Media hefo gogledd creadigol. Wel, ges i'r swydd yma rhyw flwyddyn yn ôl nawr. Es i goleg ym Mhrifysgol Bangor a nes i lot o brofiad gwaith gyda cwmni cynhyrchu Rondo sydd yn cynhyrchu sgorio. A ie, na fel, ges i'r swydd, lot o waith caled dros y blynyddoedd a nawr i fi fan hyn yng Nghaernarfon ar yr ofal yn gohebu ar Caernarfon yn erbyn y Fflint. Heddiw yma, beth dwi'n neud, mi fyddai'n chwarae replays off y peiriant yma, sef peiriant 3-play. A hefyd adeiladu pecynna analysis ar gyfer ein talent ni, so half-time pryd mae OTJ neu Malcolm neu Nick neu Dole neu pwy bynnag yn trafod beth sydd wedi digwydd yn ystod y gêm. Mi fydd y pecynna wedi cael ei adeiladu yn fan hyn. A so dyna fyddai'n ei heddiw. O ddydd i ddydd dwi'n gweithio yn swyddfa yn Cibin gyda Rondo, fyddai o bryd i bryd yn cynhyrchu rhaglen sgorio stwnsh sy'n mynd allan ar M-SParc. Fyddai hefyd yn creu pecynna gwybodaeth ar gyfer ein talent, so creu notes ar bob chwaraewr, so bod Malcs a Nick yn gwybod beth i ddweud. So heddiw, dwi wedi bod yn rigio cables i fyny a setio'r equipment i gyd i fyny i wneud efo sgorio heddiw. Just cael bob dim at ei gilydd yn slo bach a rhywbeth fel yna. I rywun ifanc sy'n gobeithio cael gyrfa yn y maes, swn i'n dweud triwch eich gorau i gael eich troed mewn i'r drws gyn gyntaf a phosib, really. Gymaint o brofiad gwaith ydych chi'n gallu cael. Yn bersonol eisiau sawl brofiad gwaith cyn mynd i brifysgol ac ar ôl hefyd. Mi eisiau Radio Cymru cyn cael y swydd efo Rondo. So, just triwch wneud gymaint ydych chi'n gallu, really. Heb wneud hynny, ydych chi'n mynd i fynd yn bell iawn dwi'n teimlo yn y maes yma. Mae rhaid i chi wneud gymaint ydych chi'n gallu a cael network da, dod i nabod pobl a gnewch y mwyaf ydych chi'n gallu gwneud.